«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Пожар. Янғын. Лесной пожар. Урман янғыны. Лесной пожар. Урман янғыны. С начала лета в Башкирии зафиксировано 105 лесных пожаров. Йәй башынан алып Башҡортостанда 105 урман янғыны осраҡтары теркәлгән. С начала лета в Башкирии зафиксировано 105 лесных пожаров. Йәй башынан алып Башҡортостанда 105 урман янғыны осраҡтары теркәлгән. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».